Aṅgulimālasuttā မြတ်ကြီး။ Parittaṃ yaṃ bhaṇānātha nissena dānadovanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parisāraṃ. Sotthinā gabbhavokkanā yañca dhāreti saṅghane, thiyāmaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāne mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ vineyya jātiyā jāti, jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca maraṇaṃ. Jīvitā voropetā tena saccena sotthi me hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဤအင်္ဂုလိမာလသုတ်တော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်နာယူကြသူအားဖြင့် သားကောင်မိခင်များဖြစ်နိုင်ကြပါစေ။ ကလေးများ ထူးချွန်ထက်မြက်ကြပါစေ။